Mayam Krumjari, Times of Manipur TOMTV gi Studio Speaks miyeng tabi basing butaram na ukchiri. Ngasi ako'y na mamangda tongan-tongan ba episode kaya da tongan-tongan ba ako'y gi hiram kaya da kanan nezagraw gi tungsida. Ngasi ako'y na pudun na lakchari ba ako'y gi topic kasi COVID-19 and childcare hai basini. Hari ba topic kasi da kanan na gi damakta ako'y gi studio lengsin don laibiri ba si Mother's Care Children Hospital and Research Center. Hari ba center sigi ako'y gi chairman namadi MD Dr. RATAN Dr. Wahan Mongta taram na ukchiri. Dr. Ahambada ngasigi ako'y topic oriba COVID-19 and childcare hai basigi ahanba wahangoina ina lakchaning si ako'y pandemic ako'y COVID-19 gi pandemic sina lakpa matam sida ako'y child health ki ako'y term sing sida ato tongan ba change kaya ama lakpiram gani masi kari change chong lakpa thengna bito ahoy COVID-19 si ako'y na hanade gi su yamna session kaya adan nai nagi ba de mayamna su generally khangbi ba angang dadi COVID-19 gi impact si angang health di yam leite hai bise koi edum hana dagi koi kana tawna haina dana lei aduga sumju sumbi Manipur da angang na ba mayam gi kano si koi ngasi bawde seriously na dana ICU de ming chan gi rate yam handai aduna koi na impact as COVID ki waina impact ti angang dadi taseng na yam leite na haijake COVID ki pandemic lai manung da angang gi health ta impact to budi lei quite maruina ako'y pandemic lai manung sida angang gi tika thabase yam phajana effect tawre aibidi tika thaba thahugde habase hogi ako'y na pandemic ki kara loisalapam tamsida sai tha mari tika thahugdre habagumba adagi ta kapadu diusi thani mang tare kapogdre habagumba asigumasi hojikti masing yame aduna ako'y na kijabasi sumnagi vaccine preventable disease mayam gi surge lakadraina kijaba su lei aduga COVID-19 na lairingai da se magi kano akhoi gi se yamna infective disease na taba chronic disease mayam amagi follow up ta kai bidi am lei kaina da mane hospital da lakpa ki raga lakpa se samna da asma gumgi samsam asma gumba natraga seizure disorder ngasai epilepsy hari ba kano se sigi moi regularly check up tor kan da mai hidak modification to ba asini singba akona da ka laiba monitoring da ka laiba si yam da tangna lai habidi kaina da mo khoju hospital sang ba ki bani na gi atopa mana hospital la yeng mo tam da covid test ro yeng har kadra OPD ri yeng har kadra haibana singba apprehension yam lai aduna mo khoi lak pangam de aduna sina achoba kano impact am pi aduga atop afaba khras loi COVID-19 nari ngai marak sida khoina kan toba khoi sina mu yamna anajul loi ba keno haitare aspect haitare now I respiratory infection am toin toromba am toin kheram bangang singse masing yam handai masing yam handa basina kari gino de school mayam close to kibagi adagi crowded over public places mayam da visit to ba handagi bagi amadagi amada longna ba angangi laina mayam viral disease mayam asi mayam wheezing to ba lukheba viral disease mayam si asukmati am handai aduna hospital attendance asumasi kai covid hangdor pa school kari ngai de khoi yam toin thengna ba khoi OPD da khoi de ki top keno ne ba masing yam yamine adu bandaki covid ki pandemic manung sidadi masing yam handagre diarrhea masing yam mantai kai na da ma mapan de pot sa da ba adagi mayum da loina mo senaraga kan to gimnan diarrhea masing yam handai aduna adagi atopa sina disease gi matang da covid pandemic sid change da impact sini ka atopa mana mo COVID sina mo afabam pirak pasina akoina patient ka akoi ge marak na waidi COVID lighting adedi patient ki kana WhatsApp ta adi hidak iba adagi WhatsApp video da ko yeng bokot pasi yam torom de as a norm COVID like ramatung dadi it is very convenient akoi patient mama sing sina koi da video tarak pagumba respond to akoi adam respond to adagi wari sanai id sigi IT communication ja adagi hospital da koina physically yeng mai mota IT sinaraga yeng ba ki keno se sathi na yam hengale aduna si ju afaba positive hai tare covid tagi otherwise covid ki impact ti yam kanna angang da yam kanna laiba
natte aduga leisu lei roi hana khalle hojik makta yam ngai je covid sina piriba khoi impact si angang sing da di yam chauna leite have ne du covid na piriba negative amadi khoi positive oiba khoi maikai ani du ni doctor na tak piri se aduga khoi makha ta badong lak chani sina khoi covid 19 gi hojik yam na kinari ba khoi third wave ase lak patara ga di angang sing sida si adverse impact sing lak pa ya bagi aki leibra have sin ta mayam na yam haina balai third wave tadi angang da pairakani na wai ahan da tawre adagi matang tawraga angang mayam gi masing yam hengalakani haidana sumdi sumi theoretically sumi karigina harga da pandemic ama taw matam da yam heta exposed to group to exposed to group by the coach chatna adagi working people ji sida han pairani kaina da sandok toini office de sandok toini restaurant de sandok toini playground de sandok toini okay asina soidana makai sigi population sigi active population je pairani second da yum da le hoba kano gi ahan mayam si vulnerable yam oibani na makoi da muk sandoni adugi matung da final wave ta lak to sidi kana na ki da bage matung da laga angang macha mayam si na hogdre makoi di exposed ta hogdre aduna theoretically chumme adubu mayam na haina doan third wave tadi masiki virus particularly angang da attack tawni haiba concept is natte pandemic ki behavior ni population group ama tawre ama tawre tahudaba da masana pare pata men aduna sumdi adubu aina message da haijaning idi angang da covid kano si hena pare kani habisi masing kra hengalak pa yai se hojik so koina train ya matam da angang se 20% kum angang oy 20 to 25% kum oy masing kra hengalak pa yai but aduna alarm to biroi dam parents me amna pakat piroi da bani panic ti thoidona kana de third wave balan da bai si akhoi da lere covid appropriate behavior phasina raba vaccination masing suraba masing phajana kapthok piraba aduga adagi akhoina distancing to biraba care lo biraba hen hygiene to biraba adu itardi covid third wave se akhoi leithok pangamni third wave je akhoi na taseng de akhoi da depend to yajari akhoi na lan yeju yai la lo ju yai akhoi yai bidi mipum kuni mangna common man akhoi mipum kuni mangna aduga muka angang da mu khrai hana kadubin na do no har gadi akhoi vaccine je hojik khoi dim hojik 18 years ki mathak ke loin kap kre 18 years ki makha gadi population je vaccine kap tan leore vaccine kapi vaccine je koi magi protective efficacy le je magi dum percentage le je aduna khar makhai di protect to rani aduga amuka su protect to infection dei protect to ga loina na severe disease protect to rani ado itardi protect to hogda kang budi kana no 18 to kano gi angang oire aduna makhoi da narak pagi chance dum lei kaina protect to dabni na vaccine kap obviously ko theoretically adu ai sa haijagi da baina panic ti to biroi damni it doesn't mean da angang da products ka to angang da yam narani haibidi kaisu natte angang na basi kaisu severe disease oigande ngai je doctor adu makha ta dong lakchani se ju doctor na pan bigi ba khoi gi angang 18 years ki makha gi oiba chahi group sigi khoi vaccination gi status se hoji ki oina karma film da le hoji te khoi gi india gi bharat biotech ki covaxin na vaccine amle masi khoi gi second phase third phase pediatric population gi kano moi kano tawre almost loisin kare conclude tawre angang moi lising amamuk angang do kape aduga follow up tawre next month the moina director general of drug control ki ko adur moina adu ki kano si result si inkhala kanda anai moini yengbira kanda angang da kape yare habse adum hairani sigi ji covaxin ni ona aduga world da mapan da di hojik si sahi 32 den 33 pawang angang se masi khoi kano na kapi US da the UK da kapi si mogoi kano gi khoi vaccine mRNA vaccine messenger RNA vaccine ama kape ado efficacy yam lai protection yam pajan tawi almost point claim to 100% protection tawi haina claim tawi vaccine ani kapi aduna hojik yam kanna program sathari aduga india gi si na kana kaigumba covaxin jina kaigumba approve tawragadi india gi angangi kano si ai yam thuna vaccine kapa hor kani na kanjai athuba matam da khoi gi approval se lagadi hek lakpa ga khoi vaccine kapa gi ayaba se lakpa trial loire almost loire moi
yam ngai doctor aduga makha tab dong lak chening si hojing mamang da doctor na panbi khib da khoi gi COVID-19 sina khoi theoretically angang sing si da infect tor kani hai ba sima khoi theoretically khanga ga lei rabani yam kan infect out ta tar ga so khoi gi Manipur da hojik hojik lei jari ba khoi gi health care system sida khoi gi kai gum ba si gi third wave sina lak pa matam sida angang sing sida effect tor tar ga di khoi gi lei jari ba khoi gi health care system sina khoi masi well equipped oi rabra oi draga di kari kari awat pa sing lei ri ba ge have sing ton hai Manipur ki adu akhoi na aham ba yeng doi si COVID-19 na effect to angang mayam se almost 90% di makoi 85 to 90% di makoi kada symptomatic oi roi di ayam mana moi se kaim to bidana infection dam lai hai ba longna ki dei test ka torup da phang ba virus kaim to bidaba adagi makha ta ba khara 13% kuma mana ma kitang mild symptomatic oi ni adu su hospital daga kitang lai bi daga adagi observe to bi daga phaba makha ta 3 to 5% mana ma intensive care ga da ka lai bi aduna akhoi na yam chaw hospital da yam chaw ma covid ki hospital ma ngang ki hospital ma asi thamau da ka lai hai ba du de hai janing de akhoi na yeng ma matam da se akhoi ni yeng ga doi si kon na gi intensive care da ka lai ba ngang du ni maru ni yeng doi se adu da akhoi na hoji akhoi na pa ja ba da akhoi Manipur da intensive care bed si angang ga neonate ka pul ga 75 mulai angang ga neonate angang ga neonate di 28 days ki ada 28 days ki mamang gi angang gi sisu covid 9 aduna moi gi so khoi khak ta ya de aduna pulak no punchal laga bed 75 mulai hai si rims jenims adagi koi loina private hospital me am adagi loi punchal laga ni intensive care hai bisi purely adum handle da bunga ma da ba na ba adu handle da mo da bed ni adi manung da akoi gi hospital gi na 39 mulai kano si angang ga neonate ka kano ga sida Manipur gi 75 mu pula play bisi manung sida aduna kari gum angang sina kari gum covid severe covid na re hai tar ka di akoi adagi bed si masing ko nei na kan jai hoji lai bisi lai bisi na aduga taseng na covid ki neonate si covid na akoi gi hospital mak ta covid neonatal covid si ani hum de yam pik pangang 1.2 kg angang covid na ga adu makoi thadok pa yaw re bajana ma sa pakala kanda aduna prognosis am pai ayam akoi na hoji bok thengna badadi aduga yamna hayeng da matung ta bada kai masing yam khalaga di masing yam khalak pa jisu aduga serious we na na badi yam moi da bani na akoi gi bet si ponai aina khanjai hoji mak ta lai basida kona basu oisno na kan dog jage miss dog jage so na maki akhoi gi bet akhoi da leijari ba akhoi gi health care system se akhoi kona bu oisno hai basi akhoi mai kai degi tham jage aduga makha tab dong lak chani se doctor akhoi na covid tagi ngak thok na ba akhoi khwai degi lai ba pambai si covid appropriate behavior si ngak na chapi basi ne na ta pili akhoi gi akhang hi sing sina adubu pikli ba ngang sing sidadi moina chachabu do wakhal ta dribani na khwai degi chawbu role lor ka doi si ma ga loinari ba mama mapa sing sidani adu covid tagi ngak thok na bai da makta akhoi mama akhoi maru ina mama hijab tare angang se khwai degi hen naknaraga leiriba mama mapa sing sina akhoi logada ba akhoi gi chection thorang sing se masi batana kitang ahamada aina yam kanna thamjening bese covid se angang da lohol loi pediatric covid se handan gi haitar di mi pung khudi mang na responsibly vaccine kap to bi kaina da manaki magi ma uncle adagi grandmother grandfather me amari mother father loina protect to bring kalasi covid tagi vaccine kap thoga ado idadi karai degi covid lak doino kwai maru oi badi COVID appropriate behavior me am dugal loina na surrounding people vaccine kap thobu se that means surrounding people have the whole community's vaccine kap thobu kale haijab nei na haijari adoi tardi koi covid tagi ngam thobu se full proof ne na lo ne haijari aduga loina na mama kano na koina section me covid appropriate behavior haijida kitang amuk emphasize tok jarabada open kano da close space da meet in daba close space da mi yam tin daba aduga crowded oi from avoid to viba aduga hand hygiene all the time kan to kan adi section local piba hand hygiene jam important noi nina masks all the time upiba aduga distancing yaragadi mama ga angang ga budi distancing yaroi but anybody hek family gi mapan gi hek lak padadi
कोई डिस्टेंसिंग तौबीबा मीटर अनी डिस्टेंसिंग तौबीबा असी खक्तदा याम चाउना कोविड से कोई चंग ngam अदुगा ख्वाइदि मरु एम्फेसाइज तौजरबदा सराउंडिंग अंगांगदुगी मनाक्ता लेरिबा मयाम सिना वैक्सीन काप्थोकपिरगदि थर्ड वेव फोर्थ वेव एनी वेव ता अंगांग मयाम सी effect tawroi simadi ai thamjage ya ngai ji doctor adu hausi doctor na takpiri du da koi angang ya koi bada surrounding da lei sing si vaccination tawbagi yam chaw tangai fadaba ma leiri adu akhang ai sing adagi akhoi gi india gi lengak na so hai tare akhoi vaccination si tawnabagi damakta akhoi yam kanna achauba akhoi mass vaccination si chathari bani masi gi mathak sida akhoi na tongan ma mioi khala di akhoi gi lan na thajana badagi hai tare mi si gi ba or atopa maram sing dagi lagi da vaccine kapuraga lagi da bani haibagi lan na thajana bagi sigumba akiba ma leibdi hausi phawa first dose phawa kap to mi myam ma leidi masi sing si dai kari habini doctor any vaccine or no se koi na hidak or ka su magi koi na yeng doi si mana phan bajina kyam phan ga doi no positive impact kyam pi doi no aduga magi negative impact na kai no isam sam na vaccine am kap ma tam da yetum thin bu negative impact ne yetum thin doi ne na doi ne kap doi ne ngang do natraga akoi dus na doi ne अदुगी दो अपिक पर नेगेटिव इम्पैक्ट मैम दो परसेंटेज दे यंग बी गदोइने कोइना यंग बी दोइसे से मी लाख अमा वैक्सीन तौ मतम दा मया मी लाख ते मनुंग दा कया अमा प्रोटेक्ट तौरे कोविड संगद्रे लोइना सिदि कनो डिजीज कनो मैम दा लोइना बक स्टडी मैम दा लेरमने संगे खलबाउ दा severe disease oidaba the protection se so committee yam sauna tawre 96% vaccine jina ayam vaccine jina severe disease na handab 96% na handab sam mungda amukar ma vaccine ka pa na re engala si ado mari gum badne severe oidu se atei di severe su oidu sidi multiple studies lairamne hajari aduna covid ki vaccine jina phala kadoi ba kano sina scope sina kya am na phalak doino aduga covid ki vaccine dagi anaphylactic shock chalen khalasi any vaccine any hidak sat pe aina aduna percentage kya am asikametik pic rate sin lakh ki manungda ada point lakh doine to sigi me am si akoina adverse effect am lai badu adi adverse effect am lai badu da akoina adu hekta adu paira kanda adu hekta advertise to budi ai la len khanjai akoina yeng doi si sangchatta kaya myam na phagige da sangchatta kyam kan tawda kya habdune aduga adverse effect mayam si chu viral loiba kanu mayam si ayam na fact akta ayam boy adverse effect yamna moina na gi bisi atopa disease am layam basum yawi sengdop sum thengna biri duni ma adu disease layam dama si bini haina sengdop padu lay thengna biri duni aduna masi gi jokona social responsibility lowraga sigi kanu mayam si लाना संरोप लाना सत्प मैम से कोई सेक्शन बीबा इसा इसा ना जो अदगी यामना थीबी रकांदा थाजब हेक्ता थाजब बीदबा मसु संगे अदुगा बॉटम लाइन दी वैक्सीन कापम मतोमदना सिगी अखोई पेंडेमिक सी कंट्रोल तौगदबनी हाइबसिनी डेल्टा वेरिएंट बोरसु सुमदगी अतै तै वेरिएंट बोरसु असिना वैक्सीन इज द ओनली वे हाइबसिदी होइना निंगसिमगी मतौ ताइ yamna ji doctor akhoi vaccine kap tribu sing na vaccine kap thok panatana atopa upay am talite atopa pampai am talite ha vaccine doctor ta pi se makhata ba khoina wahang pahong mayam ama chatha jagada blejari do marak thana break am khutang lojage mayam do break am khutang lojage mieng ta don lebiyo yam thun hanjarki Enjoy our freshly baked products. All our products contain honey. Kohi, taste the heart of Manipur. break ki matung da mayam bom kana taram ukchari makhata da ina doctor da mulak chani si ngasai gi akhi
COVID-19 pandemic se leiringai manung sidang ngasai doctor na mamang dos takpi kiba khoi routine khoi gi check up lakpagi chang se yam handha kiba aduga masigi COVID-19 sina maram oirakan da aki base pokhala da routine check up ta hodaba tika tha hodaba sigum mayam se leiri base masi khoi COVID-19 gi matam sida routine check up lakpa se kaisu kai dabra aduga masi tawpham thokpra masi matang da kitang hai COVID-19 si akhoi ga dum sabina lei doroba kano oye mase endemic wena lei dorom ne uji pandemic hai gi bdagi gi macha pocket ta dum tawra lei dorom ne uji koina wi kano adu di akhoi na lei thok puju yaroi do boroi aduna pandemic oiring ai dasu magi routine vaccination na bija koi hana ju haijaraga message pijaraga lei jabani vaccination to bulak piu section tongan mani covid ki tasengna covid ki handle toba covid ki area duna isolated area ni aduga koina vaccine ka pisina clean area ni aduna OPD su clean area ni aduga ICU mayam adagi akoi gi leiri ward mayam jisu pra sanitize tawra clean noi ba kanoni aduna akoina anisi gi connection se covid le mani hospital de loi covid loi be ai aina haibagi gan kitang akoina kitang apprehensive boiba kaino thought chi mangan bi ko kaina da akoina hoji vaccine ka pisi totally gano sanitize area ni aduna vaccine di kapi bu mathau tai natraga di te magi vaccine prevent tawra nahan da laina me mama covid tagi na sathi ba me am lai ai jari ba sima yam sina muk daksal laga di koi da health problem sauna lei be yam ngai ji doctor khoi gi ngasagi vaccine kapi mafam aduga atopa OPD na chingba singse khoi gi fully khoi gi keno tawrakanda sanitize tawrakanda leiba aduga covid sina tongan na khoi gi isolate tawraga leihiba pot ama khaknina masigi akiba si mayamna thadok piyo haibo fam sin thambiri se makhada nang lak chaning si hojik si ningtham tha gi matam se khatang changchalak panina khoi winter flu sina maram oirakanda hojik leiriba covid ki khoi gi phibam sida hena complication laknaba gi maram am oibra hai si yam na kana phajaba question oye flu si lak matam da khoi samana doini fever tau doini adagi magi adai lokhu doini mai mana ngang doini flu je aduna khoina taseng badi covid ji flu ni na flu makhal lamani no magi aduna yam na khoida yam na samam na ba akhoida su adagi mama parents mayam da su yam pakhat doini moi kaino fever su ton bini ni umni toksle lok su kure covid oi tu jala na adu pakhat doini aduna ayam matam da hojik winter si sigi matam sine koina ayam matam da change of season jidani adagi winter fawa adum lei duni aduna pakhat pi bagi maram lei kaina da mayam na pakhat pi bai maram di kaina da covid su dum oibe yai adubu yamna su panic tobi ganu kari gumba sigumba symptom tholakpa leibiragadi adum anak pakano mada kendo hangbiu aduga magi difference darka leibadu magi nasal swab lobo darka leibra leitabra aduga leiragana adugi facilities me amdu any anakpa hospital mana tragana healthcare facility mada kan town view aduga si matang sare kitang hygienic mamana flu si koi common flu me amse koi flu vaccine na lei thatruk suba ngang dei ka pa hobi ai adu su dum ka thopi ba kanai covid nare haina khalla bhogda ate magi hidak kapi be hidak sina ngak thokpa gam flu gi virus me amdu ngak thokradi aduna covid matomda nazara ga di muk magi morbidity adi magi impact se handhadoini aduga ate sisu flu mayam yauksalen khalasi virus mayam yauksale aduga loina covid su nasalaga di amukka khoida thengna wa ba na ba oidorimnina flu gi vaccine ji chamcham vaccine ni na ngak thokpi ba fayana I mayam na thamjage aduna flu season lagum tamjida flu gi vaccine je kaptho ho targadi khoi gi masi ngak thokragadi covid khatang lehobo oi targadi hena lai habani aduga karigumba punjan kiba targadi hena complications mayam ma laktana khoi thengna bada yam waba adumba leina ma oirapasu yai na takpiri makhata abadong lakchaning si khoina khoi gi total health and wellness haiba matam sida khoi gi physical health khatang na taba khoi mental health se su yam thina maru oiba potam oibani na khoi covid sina lakpa matam sida mentally khoi si yamna wahan ba mentally yam sonthan ba sokhan ba adugum matam am oibani na mental health se su khoi gi physical health siga manana khoi gi well being oina thamna bagi damakta kari kari tobi hai hausin ta hai yam relevant question oi
COVID sina khoi da impact pi base psychological impact na am hele kaina physical impact di na da kamu di physical impact later na ga su symptom later di physical impact later psychological impact di kana gum gi COVID ta yam dear mother mang ba ai ko yam nuksiba family member am mang ba ai grandfather mang ba ai sigi impact si asuki mate angang da stress tawe moi gi nuksiba mi sat ki base adagi lockdown manung da imung da lei doini magi keno sida adum magi computer da adagi natragana adagi TV yang ga natraga imung ka duda ka mani manung duda mas hanarga leiba natragana hana unagi mi sida adum unarga lei doini aduna nungti gi sum da kan toroga manum sayona ma ni di moi nungai angang sing nungai suti da holiday ni is a long holiday in kalam adi matung they become stress yam sa tin stress later moi da ma hari magi mama na mem kind of miss already mai waza miss already mai class ki the surrounding adi play kai mem to miss already so aduna angang mem se moi yam sa tin stress to ye aduna koi namuki discussion amada su koi na psychiatrist kai ki koi yaw mada su koi counseling se makhoi amuk phaminaraga na physical disease yeng madana tawa ki hospital me sa koi even koi ki hospital bawda counselor ma tawraga ma angang ga wai sana na ba aduga surrounding do magi ambience do sanabam play room moina tawraga angang si stress break tawna ba se se koi plan lai je aduga asi am darkar lai physical kana takpiri dwaina psychological health si emphasis tawa koina mathau yam ta re hoji kaina da stress am lai stress ma'am si ba khoi kada to thopa mathau tai koi hona jari du khoi gi physical health khatang natana khoi gi psychological health sisu yamna mathau ta ba aduna counselor sing tana bi bagi tangai phadaba lai no ta pi ni yam ngai ji doctor na chilaba matam kya kai thok pi dana khoi gi studio leng birak pa loina na ngasi gi khoi na khangjan bada kana ra gadawa min mai hoi boya ba wafam sing thambiram ba doctor ba haninga tan thagat chari loina khoi gi mai kai dagi masi matang khudol ma chasi matang doctor se thank you welcome doctor masini ngasi ge khoi gi studio speak ki thoram masi kam do bi ge soi namak tak piro mathang gi episode ta tongan ba guest amaga loina na tongan ba khoi gi topic amada khana nei na ba mayam da soi den namak ki sandok tunu hanjage ngasi gi damak tadi yengbi ba khoi kibik tagi kaina na ba thang ni jari pina pirasai